Podróże to nie tylko miejsca, które kuszą swoim pięknem. Podróże to nowe, ciekawe smaki, to próbowanie lokalnych potraw. Przygody to ludzie, których spotykasz, ich niezwykłe historie i doświadczenia. Nie. Cooking Van ujęcie pierwsze. Odkryj magię, która tkwi w podróżach. Przeżyj niepowtarzalną przygodę. Zobacz nadzwyczajne miejsca i spróbuj wyjątkowych dań. Podróże, ludzie, smaki. Cooking Van.